heart and his compassion. She's teaching me to reach the people, reaching the needy people, which all God has been teaching. Love each other and help people. Size Üstad Ching ile olan karşılaşmamdan bahsedeceğim. Yüce Üstad Ching, son derece insanlara karşı merhametli, benim en zor zamanlarımda bana yardım etmiş ve son derece iyi kalpli bir insandır. The main teaching that he has been helping me through is to love each other with unconditional love, which is what he's doing with everybody. Onun bize öğrettiği hiç kimseye karşı ön yargılı olmadan karşılıksız sevgi verebilmektir. Everybody is surprised at how come his love can reach the whole world in any disaster, in any need. Onun sevgisine dünyanın her köşesine, her tür felaket ve her tür ihtiyaç halinde ulaşmasına insanlar şaşırmaktadır. Her unconditional love has reached all the corners of the world, helping the needy people. Onun koşulsuz sevgisi dünyanın her tarafında yardıma ihtiyaç olan insanlara ulaşmıştır. The poor people, the people in the earthquakes, in the floods, in any disaster, she try always her best to send help. Dünyada gerçekleşen her türlü doğal felaket, seller gibi ve insanlara yardım etmiştir. Bunlardan zarar gören insanlara, fakir insanlara yardım etmiştir. I am very grateful to her with all my heart for what he has been doing to me and in all the people. And I wish you to take this opportunity to enjoy her and to learn a little bit something from her, if not everything. Just take it easy, everything little by little, but she is very beautiful person. Onun bana öğrettikleri için kendisine minnettarım ve izin verin size de bana öğrettiklerini öğretsin. Adım adım her şeyi yavaş yavaş, fazla aceleye getirmeden umarım öğrenebilir ve zevk alırsınız. As you hear the video, she's been traveling all over the world. She's been working. Her main income is especially to share with all the people. This is a non-profit organization, so whatever she makes with his own effort is just to help everybody, to share with everybody. Videodan da izlediğiniz gibi, öğrendiğiniz gibi kendisi çeşitli üretimler yapıp satarak insanlara koşulsuz ve karşılıksız yardımlar yapmaktadır. Dünyanın her yöresindeki ihtiyacı olan insanlara yardım etmektedir ve bizim kuruluşumuz kesinlikle maddi karşılık beklemeyen bir kuruluştur. Besides that, with her great humor, she's always making people so heart-lifted. It doesn't matter how you feel, it doesn't matter how down you feel. You just remember her, you just remember her teachings and her examples, and then you can live very, very peaceful and happy life. Ayrıca Üstad Ching son derece neşeli ve insanın ruhunu yüceltebilecek kişiliğe sahip bir insandır. İnsanları neşelendirir. Kendinizi ne kadar kötü hissederseniz hissedin, onu hatırladığınızda bile kendinizi son derece rahatlamış olarak hissedersiniz. So I wish she can reach your heart with her love. Umarım Üstad Ching kalbinize sevgisiyle ulaşabilir. Teşekkür ederim. Good evening. İyi akşamlar. Many years ago, I married a Vietnamese girl, Birçok yıl önce bir Vietnamlı kızla evlenmiştim. and we now have 2 children and 2 grandchildren. Şimdi 2 çocuğumuz ve 2 torunumuz var. My wife is a Buddhist. Karım bir Budisttir. I'm a Christian, Ben bir Hristiyanım. and I always used to wonder how these different things kind of all came together. Ve hep düşünmüşümdür bu iki farklı şey nasıl bir araya gelebildi. What I learned from Master, which I could not learn from the Bible, Yüce Üstad'dan İncil'deki bazı öğretilerin açıklamasını öğrendiğimde is I found God in here. Tanrı'nın aslında zihnimizde olduğunu öğrendim. My wife found her God inside, or her Buddha. It's the same one. Eşim de Tanrısını, Budasını aynı şeydir. Yine kendi zihninde buldu. We used to kind of argue about our religions, a little bit different. Eskiden biraz da olsa birazcık dinlerimiz hakkında tartışırdık. And now we know the religions aren't different. It's we who make it different. There's only the religion of God. Aslında dinler birbirinden farklı değildir fakat biz onları farklı olarak algılıyoruz. Aslında tek din Tanrı'dır. Or is it Allah, or whoever Ya you da want to sizin call him? deyiminizle Allah veya Yaradan, buna ne derseniz bilmiyorum. And as a sister who came up before me said, Kız kardeşlerimizden birisi gelip bana demin bir şey söyledi. we follow Master. She helps guide us.
Biz üstadı izlerken o bize rehberlik eder. We don't have to follow her. Anytime we want, we can walk away from her. Onu izlemek zorunda değiliz. İstediğimiz zaman ondan da uzaklaşabiliriz. But the way I feel now, it's like if you left your baby and walked away from it, it just breaks your heart. Ama bu böyle bir durumda hissettiğim şu olacaktır. Çocuğunuzu arkanızda bıraktığınızda nasıl kalbiniz kırılırsa kendimi öyle hissederim. I know when I stand there and I saw the video here, which I hadn't seen before all this. I seen a little bit of it. Daha önce size gösterilen videonun bir kısmını görmüştüm. I think it's commercial, but then I know that Master does all this and has to pay for it out of her pocket. And so that's where that comes from. It's not to make money, it's really to help people. Bunu ilk seyrettiğimde bunun bir reklam olduğunu düşünmüştüm. Yani ticari bir şey olduğunu düşünmüştüm. Ama sonra bunun karşılıksız maddi çıkar gözetmeden sadece fon sağlamak için olduğunu öğrendim. So don't feel any obligation to say, oh, I see it, I have to go buy it and support it. It's not that at all. Yani lütfen gördükleriniz konusunda bir satın alma zorunluluğunuz olduğunu düşünmeyin. This is not rehearsed. They just asked me to come up here, so I thought I'd just tell you what I feel from the heart. İsterseniz daha üstad gelmeden size kalbimden gelen bazı şeyleri söyleyeyim. And I think that's what you're going to hear from Master. Ve zaten üstaddan da duyacaklarınız bunlar olacaktır. I used to get really nervous when Master would come around. Üstad yakınlarımıza geldiğinde genellikle heyecanlanırdım. I still do sometimes. Bazen hala heyecanlanıyorum. But she always tries to make me calm down and say, hey, I'm just another person. Ama o genelde beni sakinleştirmeye, ben de hepiniz gibi bir sıradan bir insanım der. But what I find out is she tunes in on people. She can feel what's going on and she will do that here. Genelde kendisi insanların duygularını çok yakından anlayabilir. But don't feel uncomfortable with it or anything else. It's just the fact of life. Ama bundan rahatsız olmayın. Bu sadece yaşamın bir gerçeğidir. And I would hope that you enjoy the lecture. Umarım konuşmadan zevk alırsınız. I would hope that you listen with an open mind, an open heart, and listen to the words and let it enter your heart and your mind. Lütfen how you feel. zihniniz ve yüreğiniz açık olarak onu dinleyin ve onun sözcüklerinin kalbinize ve yüreğinize ve zihninize gitmesine izin verin. And if you really want to, I can show you the pictures of my grandchildren. I brought them with me tonight. İsterseniz size torunlarımın fotoğraflarını da gösterebilirim. Yanımdalar şu anda. Oh, you want to see? I was just joking. But my Sadece şaka grandchildren yapıyordum. gave me the pictures before I left. I normally don't carry the pictures around. Show to the camera. Torunlarım artık büyüdü ama. To the camera. Benim de bir kızım var, görmek istiyorum. Evet, çok güzellermiş. I shouldn't be putting them on the video. I hope we'll take that off there. They Well, start getting big egos if they see a video and their pictures on it. hey, someone wants to ask you a question. Yes. If your children are Christian or Buddhist. Neither really. They're kind of Christian, but they see my wife and myself, and they realize I'm still somewhat a Christian. My wife is still somewhat a Buddhist, and I think they just know God. I think that's really what it is. Ya herhangi bir şeye katı bir şekilde bağlı değiller. Ben hala biraz Hristiyanım. Eşim hala biraz Budist. Onlar da istediklerini seçebilirler. He asks, so they haven't yet chosen a religion. Well, why do we have to choose a religion and put a name on it? If we find God, do we have to say we're a Buddhist or a Christian? Tanrı'yı bulduktan sonra niye isim vermemiz gerekir ki? Yani Budist veya Hristiyan olmasının hiçbir önemi yok. Önemli olan Tanrı'ya inanmaktır. Excuse me, the Buddhists believe the God. Yes. I understand there's one place in the scriptures where it says Buddha said that there is no Buddha, but are no God. Singapore last month, Yes. maybe 20 people I asked, they were in the church. Nobody's give me a quick answer. I told them, do you believe God? Do you believe God? Nobody said yes. Why? Maybe 20 people, women and men. Yes. Shall I translate it? Yes, please.
Beyefendi kendisi gitmiş bir Budist ülkesine ve oradaki en azından 20 Budist'e sorduğumda bana Tanrı'ya inanmadıklarını, Tanrı olmadığını söyledi. Ama hiçbir şey söylemediler. Well, I can't answer for all the Singapore brothers and sisters, but we do have quite a few of them here, and I'm sure they believe in God. Onlar için bir cevap veremem ama burada Budist olanlar var, onlara sorabilirsiniz. Well, that's a problem. If we try to put God into a box, there is no God like that. God can't be contained in just a few words or in something like that. And I believe that's really what they mean when they say that. God is more than that and cannot be contained. Tanrı'yı bir kutuya koyup işte bu Tanrı'dır diyemezsiniz. Onlar Tanrı'yı her şeyin içinde, var olan her şeyin içinde görmektedirler. I'm not supposed to be doing the question and answers. That's Master's job. Bu soru ve cevap kısmını ben yapmamalıydım aslında. Hi. Merhaba. I've been meditating with this method for about approximately 5 years. Bu metodla yaklaşık 5 yıldır meditasyon yapıyorum. And based on my experience with many other methods, this method has been the most powerful and most effective in raising my spiritual level. Diğer metotlarla karşılaştırıldığında bu metot çok daha güçlü, çok daha hızlı ve benim ruhsal düzeyimi çok daha yükseğe çıkaran metot oldu. And my belief is that the reason for that is that the method is powerful, but the master's level is so high that she's able to raise us to a higher level. Sanırım bunun nedeni metot da güçlü fakat üstadımız o kadar güçlü ki bizi çok yüksek bir düzeye çekebilmekte. And so when I did other methods, I did try, some Sufi practice, yoga, Buddhist meditation. Öteki denediğim metotlar, Sufi metodu, Budist meditasyonu gibi çeşitli metotlar denedim. The main difference with those was that, like I said, the level of the teacher was not as high, so that they weren't able to bring me to a point that I was satisfied with my spiritual growth. Bu denediğim metotlarda üstadın düzeyi o kadar yüksek değildi. Bu yüzden ruhsal gelişimime çok fazla bir katkıda bulunamadı. And I think, like many people in the room, I was seeking, some type of practice or method that would get me to God realization or the truth. Bu odada bulunan birçok insan gibi ben de öyle bir metod istiyordum ki beni Tanrı'nın, yaratıcının varlığına ve gerçeğe götürsün. And as I was working in Istanbul this week with Turkish people in the street, I noticed that many of them, like this man recently just asked about religion and about the role of religion in Buddhist practice or other methods. İstanbul'da bir haftadır çalışıyorum Türk insanlarla ve bu insanlarla çalışırken demin soru soran arkadaşımız beyefendi gibi dinler hakkında ve metot hakkında birçok soruyla karşılaştım. Our method is such that your practice, your Buddhist practice, your Muslim practice can continue, and you can continue practicing it, but it's enriched and enhanced by our method. Bu metot öyle bir metot ki isterseniz diğer metotları da devam ettirebilirsiniz ama aynı zamanda bu ruhsal metoda da devam edebilirsiniz.